Yang si yang kari yang. Ang busa bro. Ini guna ibu na? Pistol da lagi. Aidi phaima dang kalbari thangwi. Mane public yang sila ti tongo. Mo to pura ekdom mane ugrobani lo samo. Ugrobani ni thangsi laijak domo. Mo bupha ba bwkha gele bole. Bo ba aro bwtharjak sipha hwnkhe tamo wngnai. Chwng sai de mankhumo ba, sai maya. Hwnkhe ka ba chwng tabuk haino rang puisa bo kwrwi hwnkhe bono tamo khainai rina ba chwng bo tangkha se chanai hwnkhe. Yang clear ka. Yang kaglak, yang si, yang kari, yang. Ang busa bro. Ini guna ibu na? Pistol da lagi. Aidi phaima dang kalbari thangwi phaima ta. Wa, ero to. Phaima ke bathak di thogo, bathak ka, bathak borok. Ano channel company borok ya da, nwng mothani borok ya da. Tang yang twi rok khai, nwng saimaya da, hai rok no ta. Ang sai si maya dino bongni ro, omo hai rok nai hinwi ta. Hai do jephon khata ani phaimaya no tang karon thang ba. Lamang na bla bo. Lamo tang khai borok khai. Dum rok thang khai na pukhri kinar rogo. Maya ta borok bo hai. Phatsa phatsa bai direct ni. Sele bo na? Moto. Pura khiklai busuka bike ni. Oh. Bike ni khiklai se, tei khoroksa mwnai no khe kadul bui tongkha, ang tei khe side twlangwi, silai bwrwi ang khiklai rwkha borok. Lagatar borok, lagatar bukha, hwnkhe tei masa mwnai hwnkhe khar thangkha ta. Moto pura gunda raj bo se. Ang je nungma twi kaisa nung. Kaisa nung bo borok ano. Dere borok ano. Khoroksa tongna phuru? No, no, to borok sini ya bo ya bela, sini bela na. Sini bo, sini bo. Bola ja, bola ja twi nung borok. Ai bat baki le sini ya biyang. Khoroksa kaham sini. Sodes, ko Sodes. Bo mano kaham sini ang ta. Sako songta. No ki FIR khaikha? FIR khaikha. Tapsa kono khaikha? Dar khaikha. Hingke press club, Agartala press club ni. Acha norok to ang je media tei nukmani ta 24 ghonta somoi ni norok khai rwmani. Je borok arrest khainani ta wngya kho. Aboni pore nokni je tau channel no haikhe media je wngkha haikhe, nokni je president ba secretary tongnai bono haikhe tabuk kunu call bo sokya. Tabuk hwnkhe khwna borok andolon khainani wng hai tongo ta. Tabuk tonglaio ta. Mane mukhyamantri sara hobe na hinwi samani. Omo kwbang tongma tongma khainai bwle. Sela rok se bunai jat rok, ha? Omo ekta kunu wngkha hai sala. Mane public yago sela twi tongo. Mo to pura ekdom mane ugrobani lo samo. Ugrobani ni thangsi laijak domo. Ugrobani bungkhe. Borok tai sal ano, Tipra Mothani nung media, media khe tong Tipra Mothani hinwi da tang ba tai jotono chwng cover khai tongmani jaga o. Omo hini direct ano direct attack khai borok. Media kun Tipra Mothani media tongo. Media bai je jaga o thanai abo ni kok. Direct omo khe chwng yagrok. Mane direct se buji omo hai hini. Tipra Mothani media, hai media, chini bagwi media rok kaham naiya. Mai rok ta Dongo TV ni hini samo se Dongo, nwng bo chini Dongo TV ni saka. Dongo TV kaham khe naiya. Channel mane boni bagwi Tipra Motha, Tipra Motha bai hini kaham naiya, BJP rok kaham naiya, omo se borok. Dongo TV no. Je tabuk nini je sori ni nwng doctor bo naijak kha de? Sir, rang sikir hingke bo khe naijak mani, tamo naijak kha, o dino no horo naijak kha, naijak ma to. Are, CT scan khai di, nang di on. Je nangmani khai di, mano. Nwng jogajog khaiya, jogajog khaisa khaisa, ta mani no osubida jodi ta. Jodi CT scan khai di. Mokol bo chak. Ano nukha bo, ano nukha. Ha? Mo to pura sile gunai buman bai do. Bokhorok bukha mani no mo to CT scan ma khaini ble. Pura thwijak wng thangkha. Mokol bo na? Mokol bo yang. Oh. Public andolon no budo media budo yakale bu hwnkha khe. Abo kuno ari mohon kobo bulai kha simna o tamo simna o waisa. Abo to Motha bai BJP bulai thang khobo se bo amtwi wngo. Kintu omo to nwng hai nono to kosong kosong phaima se. Tong kosong tongo, bo to kuno oro meeting misil buya. Bulai thini khobjak. Kono koita rok na bo? Ang 10:30 kiphil tongo khe, phaite phaite khe 11:10. Nwng to kaili pannani se phai hwnwi khna na? Kaili pannani. Hingke borok hani borok laisi malak tei se. Borok jotono kephek mang pura nungjak mang se. Choli babu. Khoroksa na borok pura? Puila bathroom kano tin char jona rok kwthar kha pai khe borok bisingo tei tong na boni ang sini ta. Thik ase. Bobo hai koktwma mankha oro phaiwi, bobo hai condition tabuk borokni. Belai khe kha khamjak je Khumulwng hai thaio o hai gotona wngmani. Chwng oro saimankha chini Dongor channel ni chini Ashish je chwng je media ni bisingtwi nugo, baki to chwng abo saimaya, bongni channel ni bisingtwi no chwng nukha, miyani salsa swkang je Khumulwngo forest chomini gana khe, oro boys hostel gana o kaisa BJP ni party office tongo. O party office no inauguration khainani bagwi miya mukhyamantri phai inauguration khaipaikha. Miyani salsa swkangni gotona chini takhuk Ashish Dongor channel o bo media coverage rwo. Bono chwng je saimamani mote ba khnamani mote hwnkhe 11:20 ba 10 obo hai time thik o jorao bo aro phaiwi aro BJP ni moncho rok tanglai tongo. Chwng je khnamani moncho rok tanglai tongo hwnkhe bo phaimani hwnkhe o lama twi phaio, abo to direct bini yang nogo phaina hwnkhe tai lama twi phaio, tai alka phaijaknai lama bo kwrwi hwnkhe aro phaikha hwnkhe borokno BJP ni kormi rok tin char jona bono bathak rwkha, bathak rwui bono saka boro thanai, bono already sinijak, bo nijebo sinijak, borok bo sinijak, jehetu gana gini sinilaijak ba. Oboni pore hothat khai bono je nwng Dongor channel no ullekh khaiwi, nwng Dongor channel ni media, Dongor channel BJP ni kunu samung khaiya, BJP ni kaham naiya hwnwi achomsa bono je aswk kadulwi bukha, kadulwi bumani pore bini bokhorok yango chwng tabuk nukha pura, chwng media tei oboni swkangbo chwng media bisingtwi bo nukha je silai gunda bai bono sugwi pura tabuk bini pura thwi kuthumwi ekdom bejak wng tongkha. Tabuk ang oro phai chwng chini borok mwnang MLA bai phai chwng swngpaikha. Bini abo tabuk jora bini yago rang bo kwrwi hwnwi bo doctor bo naijakya. Boni bagwi chini MLA bai kok rwkha khe bini omo jodi nang hwnkhe je nangmani bini khoroksa chwng rwlainai. Oboni bagwi ang o kokno sana muchungmani. Salsa swkang BJP ni kormi rok media no bukha. Osoi osoi kichu aro walai kaijak kunu kwrwi, hor diporo kebo bai kunu kwrwi bukha. Er pore paimani pore tini oro Tipra Motha no silchawi flag khitar hinwi chini borok mwnang Somir. Khoroksa Tipra Motha ni supporter bini nok bukchao bo kwrwini jorao, thik 2ta hai jorao bihirokno phai domok rwi kwlangkha, Tipra Motha yakadi, nokni ta ongkhordi, ongkhorkha jodi wngkha obo last warning, jodi hai wngkha khe nono nini bihik bwsa bebakno saprak kwlang thangnai. Tini besi bara bari wngkha hwnkhe tini borokno bwrwi bara bui kwlango. Oro Somirni bini baswi chwng je khwnaman mate Somirni bisingo tamo hai rok wng tongkha bo bottle tamo khai boto nogo kwrap twi rok khai ani sama se buna sa bogwi thangbo. Latha swiwi latha o kanta dajak je tini chwng report manmani. Belai khe dukhu nangmani kok obo. Omo sorkar sabo phainai sabo phaiya buisi neta montri wngno. Sadharon borok tongnai rok, chwng sadharon to public tong tongnai rok, omo khe bulaiwi khoti khaiwi nijera nosto khaiwi boro thanai. Election paimani pore bo chwng to oro tongnai ble, election pai thang ang chwng oro kwmai thanglaiya, chwng oro tongnai nok gana. Chwng jodi omo hai wnglai tong khe chini bobisot thinang chini boro sogwi nai, ha? Boro sogwi nai. Media, media bo je khobor mano, orono thango. Chwng to media no joto media nuk ble, bo kunu Tipra Motha, CPM, BJP hinya. Chwng to BJP ni meeting o ta thani hinya, CPM meeting o ta thani. Bo media ba chwng swngwi bo thangya, bini ichha bo thango. Borok to media to sadin, kebni paijak ya media. Borok je kono jaga thango. Phiya ba, omo hai khe target khai je khlai mano. Omo ekdom chaya. Ang le hino totally chaya. Chwng ma uansuk lai sinai takhurok. Jodi ni nwng omo haino khlainai tang ba hwnkhe, oni BJP party office lama gana se tango hwnkhe ayang tei borok lai mangla kha haida. Ayang tei borok lai maliya haida. Tamo se sikiri sokro khlai khe ba. Phiya ba ang tini obono sao. Oro koyekjona chini oro photo phata tongo. Koyekjona photo ma uansuknai. Norokni photo phata tongo. Ichha khlai khe hwnkhe bulaina hwnkhe ba ongkhalai bulai lai mamle nogo thanglai na. Sal bwswk omtwi khe tonglainai ba. Photo phata bebak full setting tongo. Media poriskar saka bini nije bo sini o. Abo ang da sini. Bo bunai bo bo sanai ta bo bujak tongkha bo tang sayang nai ba. Jodi omo hai jodi hwnkhe sinijak kebo yok lai glak ang sao. Oro local ni je omo hai tini domok rwnai rok. Somini bihirokno domok rwnai rok, hai khe bini oro koyekjon domok rwnai rok. Chini oro photo phata tongo. Local ni koyekjon buini hai tubui koyekjon koidin tongnai nwng. Hachalni borokno tubuwi oro nwng koidin tongnai. Chwngno nono sini ble. Ha? Oro yangni kisa, yangni kisa koyekjon chwng siniya da ba. Salbeswar ni hai khe. Ang tini samung hamya khainai. Norok sotorko tongnai. Tini o samung sanai, baki ulo jaki sanai, jodi nongno tongmungno yakaiya hwnkhe, chwng oboni bikolpo bebostha nahanai, tamo wngnai chwng nainai. Boni bagwi ang takhuk chini Ashish, bini sak hamtwng, chwng Isor ni thani surinai, ar bini joto nangmani nwng khwnano doctor o thani, baki nangwi chwng kok salainai, chini MLA to sanai, sakhana. Aboni pore chwng baki je manchak khlainai. Nwng ta uanadi, nini samung nwng khaidi, nwng chini Tipra Mothani media ya, nwng je jotoni bagwi media, jesani bagwi nini kubui phunuknai, nwng kubuino phunugwi tongnai, nini omo hai kheno hamari tongthok, hambai. Actually, chwng oro tini chini Honorable MDC, tei chini Khumulwng joto warrior rok, chwng oro haino ma hai phika chini takhuk Ashish. Miyani salsa swkangni horo, je mani mukhyamantri ni je program o chini agri office gana o, a moncho tanglai tongphuru chini takhuk Ashish bo khoroksa news thumjanai. Bini bohok pusinani bagwi bo samung ma khaio. Kailaibari ni kibil phaiphuru, ayangtwi phaiphuru, bono kasudi, bono kasuwi, bathak riwi, embre bukha, even selai bai, selai gunda ha, pistol hwnble, pistol bai khaiwi bono bukha khe uansuk naisidi. Democracy o tongwi, prosasonni bisingtwi, bahai khe public, am public khlai twi tongmankha. Chwng ageo bar bar saka, chini PS o thangwi bar bar saka, oroni kisu borok rok arms twi gurui tongo, omno chinnito khai ma romnai. Even chini takhuk Ashish srai se sai rikha, bono selai gunda bai pura oro buwi, pura ekdom thwi kosom kosom khai rikha hai se. Tarporeo proman nangkho hai da? Tarporeo proman nangkho? আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলতে চাই, আপনি তো সব সময়ই বলে থাকেন, হ্যাঁ? আপনি তো সব সময় বলে থাকেন যে এটা ছাড়া হবে না, আমরা দেখে নেব, সমাজদ্রোহীকে কোনো সময় আমরা স্থান দেব না। আজকে আপনাদের পার্টির লোক বন্দুক নিয়ে মানুষের কাছে গিয়ে মানুষকে ইয়া করছেন, টর্চার করছেন, মারধর করছেন। এটা কোন পার্টির নিয়ম? আমি আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলতে চাই, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, এই হলো আপনার যে কর্মকর্তারা খুমুলুঙে কি করছেন। আপনি তো গলার জোরে বলছেন যে কাউকে ছাড়া হবে না, কিন্তু আজকে প্রমাণ, একজন মিডিয়াকেও ছাড়লেন না, ছাড়লেন না আপনার লোক। এটাও বন্দুক হাতে নিয়ে। এটা তো পুরা উগ্রপন্থী থেকেও বেশি কথাই বলে থাকেন, এই উগ্রপন্থীরা মেরেছেন, এই বন্দুক হাতে নিয়ে ইতান করছেন, কিন্তু আজকে আপনার কর্মীরা হাতে বন্দুক নিয়ে ঘোরাফেরা করছেন। আজকে মানুষের বাড়ি গিয়ে হুমকি দিচ্ছেন, আপনার লাস্ট ওয়ার্নিং, ওনার বউ বাচ্চাদেরকেও একটু মারার জন্য হুমকি দিয়েছেন। এটা আপনি দেখবেন না, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী? আপনার পার্টির একজন দায়িত্ববান মন্ত্রী প্রতিশোধ নেওয়ার জন্য কথা বলছেন, তখন আপনি চুপ। আজকে তিপ্রাসা তিপ্রাসাদের মধ্যে একটা ঝগড়া করা একটা চক্রান্ত চলছে, সোজা কথা হইলে। আমি বলতে চাই, যারা তিপ্রাসা হয়ে আছে, এরা নিজের লোককে, নিজের জাতিকে চিনতে পারে না, নিজের রক্তকে চিনতে পারে না। আমি তাদেরকে বলতে চাই, আপনারা দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। আপনারা দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। এই বাইরের লোক এসে আপনাকে কি বলছেন, এটা কিন্তু আপনাকে বুঝতে হবে। Ang sana muchung jara kintu o themrang rok sudrao di haisi. Jora tongkho sudrao di, ulo sudrao ya phuru khe, tamo wngno ulo area ni borok bacha phuru, nini a baba phai phano, Saha bai Manik phai phano oro yakai mangla, tiki mangla haisi. Borok public nai tongo twi borokno, public haini ereng ereng Tipra Mothano vote diya haisi. 2021 o public rok Tipra Mothano haini ereng ereng vote diya. Public Tipra Mothano vote dimani karono je Tipra Mothani upore asta tongo, chini Bubagrani proti asta tongo. 2021 o kunu borok khoroksa bujak sala. O Khumulwng ang netritwo rw 2021 o jephuru counting phuru, aphuru chini protidwondi IPFT, BJP, haiphano chwng IPFT no nogo twlangwi thangwi tonwi rio candidate no. Chini takhuk Prakash ni bo tini Tipra Motha o phaijak. Bo vote bachak ang Jompui jono bono twi phai phaijak gari kariwi. Ang bono nogo tonwi phai. Chini oro takhuk Ojit, Jirania Khola vote bachanai. Ani gari bai twlang thangwi ang ani Tipra Motha buijak saton flag khawi ang bono nogo tonwi kwlangwi thango. Ha? Di, omotwi buini kuskani bai tanglai di haisi. Chwng jotono siri tongo Khumulwngo, tini je Somin nogo phainai rok chwng bono sinio, takhuk Ashish no bunai chwng bono sinio, kintu Khumulwngo omtwi khe tonglai malai glak haisi, suja suji kok. Ang khe sao srai srai, jora tong sini sudrok di, khasi di haisi. Hambai. Ani chwrai bujokma to chwng khub khwnaya. Horo 9ta somoi da, 10ta somoi da bujagwi tongkha, tamo khai tongkha saimaya, chwng tai dino se saimano. Borok phaiwi, omo hai, omo hai wnglai hwnwi se saimano, hwnkhe chwng saichi maya. Tabuk phano saimaya, bini khaklap da dukhu man tongkha, bokhorok phatimo bo saimaya. Borok phaiwi swnglaiwi se, nailaiwi se saimano chwng. Hwnkhe buma bupha bo bwkha gele bwle, bobo aro bwtharjak sipha hwnkhe tamo wngnai. Chwng saide mankhumu ba, saimaya. Hwnkhe khe ba chwng tabuk haino rang puisa bo kwrwi hwnkhe bono tamo khe nairina ba chwngbo tangkha se chanai hwnkhe khe. Sabo bo saide manio? Amo to saimaya. So bogo boroni bodol jani tamo khai bujak kha saimaya chwng o hospital bwkhakni phaima, borok Kalbari ni phaimani bujak hwnwi kheno aswk simi no chwng ta phano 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 saimaya ko bo borok bukha buya. Nini bwsano nono saya de, aphuru je gotona wngma rok nono? Khobor ma, mwnai tamjani bujak hwmla hinwi hinwi khe chwng haino nugwi simi kha kablai tong ta. Nini bwsani boro boro dukhu manjak nwng nukha? Khunjuo, mokolo, khaklap rok, yathek khora rok wngma rok nukha ta. Bo kha o horon do o nogo sokphaikha? Nogo sabo sokphaikha. Saichung do phaina kebo dori phai? Bubaina tongo, bubaina bai. Bubaina bo mwkhang rok kokjak ta. O horo na? Tei totra ni chain, chain narwkjak kha, chain bo kwrwi kha totra ni. Chain rok narwkjak kha. Chain bo kwrwi kha? Kwrwi kha. Oh. Chain bo sokolai narwkjak pai kha. Ri rok bahaino lete peta khai wng bai kha ta. Sok pai ta na? Sok bai kha. Borok ai khe lengwi da chwrai da phailai khe sob sai mansi. Omo hai nini bwsano khainai rokno nwng tamo nai tabuk tamo khainai muchung? Ang bono saja sasti naio. Bo ani bwsa khaijakma haino borokno bo khainani muchungo. Obo tam para hwnja? Gongram Chowdhury para. Nini bwsani mung tamo?